Амды шоқ тапарыпстыр. Хайди ютубға көйініп азырға. Сыныпсілер программаның тұғынырға арсын чысар, ярғасын чысар, аны көргі шәдет ютуб сары көйініп азыға веб-камераның. Паршепс пазық бұл добавить видеотен кнопканы я, анас шап санның мүнді оңсарынды көршелер пар мүнді запись веб-камеры тен тегілекті қызылтан бі я. Паршап саны запистен немені. Асылша мұндығы көзің мұнды настройкалар болар керек. Параметры доп флеш плеер я, біз таңмалып жөз разрешить. Мында көрбізігі шәрер настройкалар нам көршезен по мұналзы я аппаратным включение попади ана папка. Мында пірдені малыстыр бұсға керек. Громкі записи хамзы мында. Так, микрофон на кюрнер таластер герек мин пасшем амана. По микрофон USB нам парше веб-камер на ганда салуен архарах пазларше манзе мин микрофоном парше нарта мин микрофоном паслышкан немезден тап. А с гарсаларом пазам на веб-камера тен пиктограмма га пасы кюшезер манде по веб-камера на пазлже немене кюрл парше манде. По настройкларн иптевал, а на пасшезер закрыть. Кюршезер алтынды, начать запистен кнопка бар, пасшап сандар. Мынды шитер көрбейін жәмі, я разрешить за разрешение на записи. Пасшап разрешить. Кюршезер амды я көрнер ютубтағы программа по веб-камерінің, менің веб-камерімнің апасшы я. Аның сині мындығы көзедігілік сині че. Там пасшапсе. Начать запистен кнопкаға. Біз пүйін пасшапсы видео. По видеоны біз пасшапсам веб-камерға көйіні YouTube сар. Анарта по видео сынықталы ұндайының екілші. Біз көркөргі біз қайды YouTube по видеоны қобырыр. Пазы қайды едір қайдық аның пар ұндайлары. Тоқталып шапсы. А нам пасшапс загрузить тен по кех кнопка, тигр-кек кнопка. Манды кершезере виденің информациязы пар. Хажин пазылғыны мана кершезер 6 июльда 2013 жылды. Я манды шазы 19.46. Вот ерді керек пазы парше. Но ол виденің ады, но пузын виденің адындықта описание полар орста пасылевсия. Проба записи на YouTube. Иди там мало салопс, а нам мэнде по немелерде видео с веб-камеры ползанда, по них тектор я, иди карт салопс, а нам для всех мэнде писупс личная, у предезнюю кюрме середан пасха. А на категорию лар, мэнде категорию лар, табулар шерер хайдара серер видео ларнэ турхшедер, но синге, но категория, но ал палар пстар. Хобби и стиль. По минам хобби полчаткан болзан я. А нам сохранить изменения тем по кёк кнопка пасчапс. А нам перезагрузить тем по тангмага пиктограмма пасы. Кёрше без пстэн видео ютуб хаки ресурс парган. Че кёркурелерам. По видео напис пасшапсам веб-камерка кюны ютуб сар. Анарта по видео санықталу ұндайның екше. Піз кіркірі піз хайди ютуб по видеоны қобырыр. Пазы хайди едір хайдық аның пар ұндайлары. Бәді вот ютуб сар сүрсілігі шәрір кюны посттың компьютерінің веб-камерінің. Мұнда бірде мұнда гүнетін программалар керекші ол. Ютуб ұзы бірай ол немені етші. Сердің ғады болған сибдей том.